Ok, si sinn all gutt gejoint. Mee wat fuere mer elo? Enker nei Royal Raceway oder? Am Fong schonn. Well de Problem ass, wann s du wëlls, dass d'Course ofgebrach gëtt, well een oder zwee Leit vun Ufank un DC hues, solls du stoe bleiwen. Solls du net fueren. Fuck, wat maache ech elo? 12 Rennen oder wat? Jo, keng Ahnung. Maach mol näischt, géing ech soen. Ass een amgaang mat hinnen ze schreiwen? Waart mol, ech kucke mol, ech kuck, ech fannen déi, ech kucken ob ech den op Discord fannen. Dat misst eigentlech machbar sinn. Ech si erëm do, Restart schreift e just. Gutt, wat war da lo Disconnect? Keng Ahnung. Nee, se hunn näischt gemat. Jo, ee vun hinne krut just Disconnect, do si si all stoe bliww. Si stoe bliwwen. Si se stoe bliwwen? Ech hunn net gesinn, ob se stoe bliwwe sinn. Si sinn normal virugefuer, schreift hien. Awer normalerweis sinn se Hunn ech stoe da bliwwen. och hei erëm sou e Krätz hunn wéi am Rocket League Chat. Mir geet et mécht awer Spass deen an. Ja, dann fänkt dat de Grand Prix erëm vu vir un, de Match, dann zielt déi Course dann net mat deem Ronderëmgepimps. Kräische si schon nees. Boah, mir kënnen se enker fueren. War ja dann eng Course. Mee d'Streck bleift, oder? Kënnt se wielen, mee ob si se wielen, ech weess et net. Ja, ass egal. Weess wéi dat ass. Virun allem, et war jo ee vun deene war jo zäitweis op 3. Dat heescht, se kënne jo net méi stoe bliwwe gewiescht sinn. Jo, dee mat deem Shy Guy hunn ech mech nach gebettelt bis Jo, zum Schluss. eben. Jo, an da picken se net mol eis Streck, fir d'Course ze widderhuelen. Ass dat, ass dat iergendwéi sou e frësche Clan, deen nach guer näischt, guer keng Anung huet, oder? Oh, egal, enker dat selwecht. Wier jo bal ze schéi gewiescht. Komm mir bleiwen elo stoen am NDC. Well mer déi Streck net wëllen, oder wéi? Ja. Ja, ganz genau. Lol. Du d'Reegele gebrach. Allez, good luck, have fun. Chris, bass du dee rouden do vir? Ja, ech si ganz rouden, Okay. um Wiggler. Ech sinn dee bloen. Jo. Min ass de Ouija. Okay. Ja, easy zou eng Wetschert op der Eent. Oh, die ist gut. Schéisse op en, oder? Ja, ech hun just Angst, ech fiert lo laanscht. Waart, looss se fir d'éischt nach e Würfel huelen. Ja. Oder ech zwéin einfach laanscht hien. Fuck. Und zwar matgeholl, okay. Wou sinn är Positiounen? 5. Äh, Moment, ich war grad Shortcut. Soll er jetzt iwwer den 6. Bus oder iwwer déi Nee, Chris sinn eleng op der Eent. Ech muss den domme Wee, Idiot. Lol. Wisou huet se mech lo getraff? Ech Keng hat nach Ahnung. hannen Ech kann Ech dat, bin ech kann dat net soen. Oh, Yoshi G. Schon eng Bomm op der Bréck geheit. Jo, du hues se voll getraff, nice. Nice. Bass du Zweeten? Jo. Ech sinn zwee, hien ass 3, de Géigner. Mir hunn Top 3 elo. 4. Nice. Mhm. Wobei ich noch ein bisschen. Oh nice, ech krut 3 Reds. Ech hunn och 3 Reds op 3. Stachy kënnt. Oh nee, lo schnell. War ass net schlëmm. Oh, an dieser Karte op meng éischt Plaz. Schon déi ganz Ronn dee Sprung gehal. Ah, du Sak! Ech war scho ganz kurz éischten hei an da gi ech an der leschter Kéier. Oh. Eng hues du, eng hues du verdingt, well du hues den zweete gutt. Bombardéiert. Ech liiwe lo TL. Oh, wéi goufs du dann nach? Ma ech gouf nach da ausernee geholl vum Yoshi. Bumerang oder wéi? Wéi? Bumerang oder wéi? Nee nee, Yoshi koum do gerullt, bumm. Ah, Yoshi Ei, ah. Ja ja. Nice. Dat ass méi raus. Stëmmt. Ja, Pech, dann, keng Ahnung. Ee Punkt. Dat steet alles um Internetsite. So. Kënns du net nogejoint, oder? Ah dach, du hues nogejoint kënnen. Nee, et ass net mol raus gewiescht. What? Ja, Das- das das huet klingt de voll Mi gut. gewiesselt oder sou, keng Ahnung. Ah. Das ist net rausgeflogen. Schnee nach an die Proppe gedreckt. Schon eng verwëscht meng ech. Oh Gott, wann shit. Oh, und iwwerlieft. Ech hunn e Boohoo, kann ech? Jo. Ja, vläicht kriss du meng Red. Ja, du kriss meng Red. Okay. Oh nee. Oh nee. Pass op, den Eschen huet. Oh nee, den Eschen huet eng Bu, eng Bomm. Do läit se. Ech hunn eng Red Shell, sind der 4. Also ech hunn eng Red. Mee wat, ech schéissen elo. Ja, krut en. Oder huet säit emol en Dodge gehalen. Nee, ech mengen en hat kuerz virdrun eng Banann drop gelooss. Droppe gelooss. Biber, looss mech eng Kéier vir, ech hunn eng Red. Äh, pass op, ech ginn den aneren normale Wee. Okay. Gott. Oh mäi Gott, ech treff mech mal selwer. Ja, déi Green, fuck. Oh déi Sau kritt hei de Wandschirm, zitt d'Wanne laanscht an ech kréie seng seng Green Shell, déi en haut anegezunn huet. Mir hunn elo déi Schwumm op zweeter Plaz. Oder? Nee, okay. Gitt Dir 2, 3? Nee, 3, 4. Et si mol 5 ginn. Ah, nice. Okay. Ja, da habe ich mich halt bisher auch wirklich nur das getraut. An soss sou? Ça va. Da kommen nëmme Strecke vun hinnen drun. Do hat en awer elo zwee Disconnect, déi 0 Punkten. Ah ja. Ah. Stimmt. Hat awer net opgepasst wéivill Punkte déi virdrun haten. Dat ass krass. Stimmt jo op Video. Mhm. Ech mengen déi waren zweemol leschten. Oh, dieser Was? Ich wollte gerade sagen, in letzter Zeit waren wir öfter da als Olli. Ja, immerhin. Hä? Okay. Ich den Dodge noch gehabt. So, ich kriege Bananen. Also überall wäsch. Okay. Tschüss. Ech hun nach grad meng Merch hei rausgeholl. Ja, dann mach mal das Bild. Das eine. Ja. Oh nee. Den Team huet se, Kolleg. Ah, good fuck. So, Erik, mir sinn zu 10 mat der Planz hannert der. Mhm. Mhm. Wie gëtt se dann nach? Ah, Ja, genee, ja. hunn se zwou Triple Reds gehat. À la Rocker oder wat? Ja, ja. Ah, ech hunn eng Blue Shell, easy. Oh nee. Kann ech eng Blue Shell lass ginn, oder? Ech sinn éischten nach. Ja, waart. Vu mir aus jo. Eigentlich nicht cool. Ja, schéck. Ech probéieren nach eent, nee, ech kucken nach mat. Ass sneaky Véierte ginn. Einen Bau. Ein Bauhaus. Äh. Ah, Gronk hatte doch mit seinem Film komplett ein Haus drauf. Das war mega geil. Äh, das war noch in der allerersten Map. Ähm. Nee, ich meine wirklich sein Haus. Das war krass. Also wenn du bei dem Strandhaus warst, dann eben. Ne? Na. Okay, mir kann Freistrecke kommen. Weil er das halt auch Hausbaum genannt hat. Oh. Und mich da. Okay. Nice. Perception. Ah, dee Waluigi géing op der Säit, deen leeft wéi ëmmer Strooss. Lol, Erik, hues du dech grad selwer ofgeschoss? Jo. Déi geet einfach laanscht den Englänner do. Ah, ik. Lol. Oh nee, du hues mech getraff. Ah, scheisse. An dee viru mer hunn ech net getraff. Dat Spill hei. This game. Ah, wierklech. So much fun. Fun. No fun allowed. Echt? Ich habe eigentlich eher gedacht, oder ich habe äh, Lol, die Idiot. von Hier quasi den Weg noch hinzumachen und dann hier den Eingang zu machen. Beziehungsweise Humain. wir hier den Eingang hinmachen, dann ist die Frage, was hier kommt. Eine Wassermühle Wou einfach. fiert déi Wattminn no? Oh, oh. Ech hoffen, dir hutt gutt Plaze fir. Ah, en trefft mech natierlech. Ech hunn d'éischt Plaz gutt. Ass awer ëm de Kampf ëm déi drëtt Plaz. Ja, ech de letzten. Naja, net schlëmm. So, de Fenster ze maachen, well et gëtt nach e bësse kal hei. Wéi vill Course hat elo déi véiert oder déi fënneft? Dat war déi 4, sinn mer net sécher. Ah, finally. Yay. Ja, dat, dat ass elo déi fënneft. Sagt der, der an Instagram bemerkt hat, oder nicht. Du brauchst doof, Daniel. Wéi? Brauchst du ofrappst. Ich habe dich sogar noch damit konfrontiert und dann meintest du noch, ich soll mich nicht beschweren. Ja, nee, weißt du das wenigstens noch? Siehst du. Ja, wie, hey? Ich hatte dich in der WhatsApp-Nachricht gefragt, wo du bist. Oder wann du Okay, wiederkommst. den Eich Also, voll am weil- Hannergrond oder net? Ja, doch, mir hunn den immens gutt souguer. Immens gutt, dann sot mer dat jo. Ja. Ja, danach, aber ich hätte es halt Sot mer dat jo net schlimm, do ginn ech meng Panz rappeg. Ja. Kënnt aus dem Zëmmer geheit. Ja. Oh, Ass fäerdeg. Ich kann, ich kann mein Mikro och easy lues maachen, also. Ja, ich schon mit der dann. Okay. die realistische Wassermühle. Das ist so. Das 3, oh, si sinn 3, oder? Jo, mat Ja. 3 Shrooms. Okay, also ich droppen eng Bomb ënnen. Jo, ech wëll en Shortcut. Op de Bomb. Ah, du goufs mat getraff, gesinn ech. Nee, ech, do war eng Banann, genau do wou de Shortcut ass, keng Ahnung. Alter. Boah, schwierig, wann du do an dëser Ronn Schroom kriss an ech doduerch meng éischt Plaz verléieren. Nee, nee, das kann net. Keng Angst. Nee, ass am Fong kee Problem, soulaang mir gewannen. Also ech hunn, Warum wächst du eigentlich? dat ass méi wéi wa mer eis géigent Schof, also wa mer eis géigent Schof schéisse géingen. Ech hunn eng Blummschal. Hm, Schäiss. Wat fir eng Positioun bass du? Oh, du bass zimmlech wäit hannen, ne? Ja. Ech kucke mol, ob ech lo eng Oh, ich eng muss Gruppe einen neuen kréien. Trailer gucken. Zu Déi ech den verkackt hei. 3. Siehst du. Oh mein Gott. Nee, keng Gruppe krut. Gees lass. Ja. Okay. Close. Ja, das will ich halt. Hunn ech dech getraff, Eric? Nö. Ja. Tickets. Ah, da war nach een unsichtbar. Fuck. Ja, bah, Yoshis Piste, ne? Ja, ech hu Yoshis Piste geholl. Ah jo, ee Spill op wat ech mech zwar net freen vun Nintendo ass Yoshi. Ey. Ah nee, fir kleng Kanner. Ey! Vläicht Nintendo och, mee et ass egal. Wësst der op wéi Spill ech mech freen? Oh merde, ech hun näischt gepickt hei. Looss mech roden, et fänkt mat Rocket un an hält mat League op, oder? Nee, Super Mario Odyssey. Net op, net op, net op The Legend of Zelda DLC Season Pass Early Access. Wéi och ëmmer. Wéi och ëmmer, jo. Champion, nee net Champion. Ballad of the Recken oder sou, keng Ahnung. Ballad of the Champions. Oh, keen Item, Mann. Ech wëll awer en Item. Ja, fuck, sorry. Ah, schaass net. Ze domm fir de Shortcut ze benotzen. Banannen a Waasser. Oh, moin Daniel. Boah. Ach merde. Ah, kritt awer ech genau an deem Moment mam Bumerang, wann ech mäi Schroom aktivéieren. Oh, e Bam. Oh, e Steen. Dräier Green Shells gëtt et dach net. Oh, schon 3 Shrooms. Oh, sorry. Oh, oh, do fir den Daniel. Habt das gehört? Ich hat 3 Greens. Ja, ça va. Ja, ech komm am Kugelgulli laanscht geflunn. Dann hunn ech direkt hannendrun e Buch. Alter, ween huet do déi Sauerei gemaach? Kann ech Bu ersetzen? 5 Banannen. Kann ech Bu ersetzen? Ja, ja, ma. Ja, okay. Déi Greens treffen ech natierlech net. Ech krut iergendeng Red Shell. Mhm. Ech géing mol soen. Al kannst du einmal ophören zu backspammen? Si hunn nach eng Blue Shell. Oh, wéi kommt Oh, déi Banannen hei. Oh nee. Boah. Ja, déi Blue trëfft mech. Egal, ech hu Schwung. Ah, wéi da bis zum Schluss de scheiß Stär huet. Déi Streck war net gutt. Nee. Das ist och scheiß. Definitiv net gutt. Oh Gott, de Luigi mech rëm iwwerholl. Awer net langsam. Ja, dee mäi Frënd ëmmer nach vill, oder? Nee, guer net. Ja, schi Piste war et, ne? Yes. Ah, si wëllen och eng gutt Streck. Ja, nice. Fucking Goombas op der Streck, net gutt. Ah, déi cheap cheap Dinger do. Boah. Ah, dat do war mir wëlle Marios Piste, jo wéi eng? Ja, ja. Déi éischt, déi s du fënns. Ech hu grad net gerapst. Ech haassen dat sou, sou krass wann de kee First Item kritt. Gott. Nee. Schon rumgebackspammt. Oh, krut seit 3 Auer, jetzt gëtt et dach net. Pass op Daniel. Ja. Leider getraff. Ech ech nehm schon eng of. huelen den SC. Oh, Oh nee. Lol. Boah, Erik. Déi Bananen déi hei iwwerall leien. Oh. Ech mengen dat war meng Sorry. Banane wous du. Ja, warte. Oh mein Gott. Oh Reaper, ass dat Waasser Ja, ech gaangen? bin schlecht. Nee, nee, grad Ah, net. Ech okay. konnt am Bremsen. Na dann. Uh. Ja, ass nach keng Platz verluer. Genau, dee mat den SC gëtt et dach net. Oh sorry, ja. Reaper, pass op, riets ass e Backspin. So random. Lol. Oh oh. Ah, le Blue Glück Shell Kann kann. Blue. Okay. Si mir Komm, 4 Top vun der 2. Blue Shell getraff ginn. An si. Ich spiele gerade abends auf der E3. Ja, hol, hol mal Wilder Wipfel weg. Okay. Ja. Ech wëll léiwer keng Party stressen, well de Reaper dobäi ass. Ja. Ech hu grad déi Mustfront, déi déi ganz Zäit un mäi Blutt sauge geet. 8 Rennen, okay. Ech geet de leschte Grand Prix. Ech hunn hei och gëschter am neie Setup rëm en neien Rekord gemaach, also mäi Rekord. Nice. Weess net, hunn ech iwwer den Landesrekord? Keng Ahnung. Ech gi just mat dem Wiggler Dingens, fir mech net ze widdens. Oh, Oh, wat huet dech dann do getraff? Random Green Shell, déi vu lénks Oh komm ass. nee. An du gouf schon auf engem Backspam erwëscht. AKA lescht Plaz. Ah, die Feier. Die stierwen. Ah nee, kee Boomerang. Oh nee. Okay. Also ech wollt d'Peach Zum Glück treffen, hat- deet mer leed wann ech Glück dech was. erfueren. Lol. Nein! Lol. Nee, nee, mech has net getraff. Ech hat gemengt, ech hätt dech getraff, awer deng Piranha huet Gedodged. den Green gefrees. Net mech iwwerfueren. Oh, ech mengen, déi huet Dräier Reds. Ja, Dräier Reds. Ja, Woomy. Kann Blue. Ja, Nein. Oh. Er hat den Schroom. Oder hien. Ja, wéivill Watts huet deen nach? Ich meine, Dreier Reds hast du auch gesagt, oder? Ja, ech wosst net op wéi enger Plaz. Ja, okay. ich Wen? weiß. Oh mein Gott, Schade, fuer. see. Okay, ich geh nach mm, sechsten. Oh, de Waluigi leschte ginn. Ech Oh, mengen, dat dat ass ass e bësse gutt. meng Schold. Ech ech hunn deen, ech hunn deen esou krass mam mam mengem Boomerang genervt gehat. Ah, Ech hunn dee ganz, ech hunn ech mengen, ech hunn en dräimol erwëscht gehat mat engem Boomerang. Dat, ech mengen, dat huet kee Bock méi. Ech mengen do wëll een Marius-Piste fueren. Rammele war jo Abfahrt. Nee, ech wëll Marius-Piste! Wéi oft gouf bis elo eis Streck gepickt? Zweemol oder dräimol? Wéi? Ja. Eis? Zweemol. Royal Faceway an Yoshi. Yoshi's-Piste. Ech mengen, dat war et dann och schonn. Ja. Boom. Nee, dee mécht witzeg Geräischer. Oh nee! Oh nee! Ech hu dech voll erofgedréckt. Ja, ech hu just gesinn, dass een, dee mech voll erofgedréckt huet. Sou richteg béis hei. Boah, volle Kanne. Oh nee, Daniel, net méi lues ginn. Oh, okay, ech hu kuerz gebremst. Ech hunn een Stun net hikrut. Ah, shit. Sorry. 8. Wien ass 3? Äh, si. An da kréien ech op 6 genau ee Schroom. Blue Shell kënnt. Stachel kënnt, ja. Komm, backspam dat. Jo, komm mal hin. Wien ass 3? Si? Ja. Ech hunn eng Bomm. Ech sinn 3. Oh, de Bam ass steenhaart. Geil. Holzhaart. Also Krounuewen. Krounuewen. An ech hunn eng Red Shell geschoss. Sorry Reaper, dat wollt ech lo net. Ech war mech net. Oh Gott, do war eng Banann. Ah fuck, déi hunn ech opgelooss. Hunn och geduet sou, wat, déi kann nëmme vun zwee Leit gewiescht sinn. Ee vun eis gewiescht sinn. Schäiss. Daniel, du bass an der zweeten, oder? Ja. Mir hunn ëmmer nach 2 an 3. Komm lo nach e geilt Item. Ja. No. Ech spammen nach Greens no hannen. Oh, Erik mam Stär. Jo. Invisibel. Die will nur Sonnenflug ab, okay. Was wollen sie? Sonnenflug, okay. Das nicht Sommer, wirklich Sonne, Sinn. Sonne, Strand, Sonne, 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 Strand. Hey, ab in den Süden. Sonne hinterher. Ah, ech wëll net, dass de Luigi mech lo an deene leschten 3 Courssen iwwerhëlt. Waha, hi. Luigi! Könnte scho rëm. An e pusht mech of! Oh, ech krut mech nach gesaved. Hie pusht mech erof. Ah, warte. Haha, gegreensniped. Oh nee. Ich Freezing Shrooms behält. Ja, sicher. Mir hunn zwee, een, zwee, dräi, véier. Oh. Relativ gut zu fahren. Lol, sie hören sich gegenseitig. Okay, mir hunn elo een an zwee rëm. Oh Gott, déi Wünsche war gutt. Upsala. Eng Blue kënnt. Ja. Oh, ech weess och nach dee dënne Wee. Schrecklech. Wann ze dodgen? Ja, ne. Dat eenzegt wat ech konnt man war puer Mënze saven. Se direkt dono erëm anzesetzen. Ja, dann hues de erëm sou e klenge Boost fir erëm. Ja. Mir hunn ja Top 4. Nice. Nice. Do mussen se erëm kommen mat Restart! Ja, Mama! Restart. Ganzen CW Restart elo. Ah jo Chris, ech hunn däi Plang duerch duerch duerchschaut hei. Du bass déi ganz Zäit am gaang mech ze manipuléiere fir dass du den Topscorer gëss. Wat? Kein Problem. Blödsinn. Eng Kéier bei Vario Abfahrt an eng Kéier an der éischter Streck. Bass nëmmen am gaang mech ze manipuléieren. Okay, alles klar. Wat fir eng Ech hunn Ratioun? Animal Crossing geholl. An ech Donut Ebene. Okay, dann hunn ech. Hat mer scho Mario Kart Stadium? Jo. Jop. Hm, muss een eng aner huelen. Partystraße. Jawohl. Zweet lescht Course hei. Yes. Wat, wou ass deen hierkomm? Ja, nee, Shortcuts. Ja, ma. Oh no, war schon Waluigi. Gott, déi Grünschel. Genee, fährt meng Redstone einfach laanscht deen. Huch. War schon de Shortcut mega elegant geholl. Easy 3 Red Shells an zwee vun TL viru mer. Ah, sinn domm. Ach. Ah, dein Heil, scheiß Bumerang da mal. Ja, déi Red Shell an der éischter Ronn huet mech leider gekillt. Ja, ech weess och net wisou se laanscht gefuer ass an dech geholl huet. Ech hunn schon extra gewaart dass du laanscht gees. Ech hu souguer nach e bësse méi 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 laang gewaart fir dass se net awer iergendwéi dech mathëlt an dann gëtt de vun hinnen eppes getraff. Ech Hien waarden nach ass iwwer meng extra. Banann gerutscht. Ja, an dann dann hunn ech nach souguer extra nach gewaart an da fiert se einfach eriwwer. Ja. Bei mir hatten alleguerte scho sou Zeenen. Mhm. Das ist einfach deelweis onberechenbar. Baby Park Grand Finals. Vu wou kenne mer dat wuel? Eppes hu mir nach ni gemaach, oder? Baby Park best Streck. Yes. No. The rape will be real. Nee, so random. Wéinstens hu mer elo gudde Spaass beim Stierwen. Letztes Rennen. Gute Leute! Ja, Alter! Oh nee, wahrscheinlich wien lass. Du huet dech getraff, ne? Déi huet mech nach selwer getraff? Ja. Fuck, okay, verdéngt. Lol. Oh mein Gott, die Banane, Erik. Lol. Ech brauch mer keng weider Froen ze stellen. Ah, de Waluigi hei mat senge Greens. Ech hunn Waluigi iwwregens Super Setze mol e Boo ab. Mit mi. Du hast meng Red geklaut. Oh, dat ass gutt, da schéissen ech hie lo of. Kannst meng aner och nach. Wieso hunn ech net bekommen? Lol, sie treffen sich selber of. Eng Banann. Fuer. Okay. Bal Top 4, si fënnefte ginn. Ja, ass net schlëmm. Mist, awer. Honnertprozenteg. Oh, si kréien zwar nach e puer Punkte wéinst dem DC am Ufank. Ah jo, richteg. Jo, zwee, dräi. Ja, Awer mee dat sinn net méi dat waren déi zwee lescht, Sechs Stéck. Ja. Dräi Punkte méi wäerte si kréien. Fënnef, maximum fënnef, sechs Punkte. Yay, GG. Ech hunn nach e Screenshot gemaat fir de Fall vun de Fäll. Ech och. Nee, Quatsch, ech hunn gemaach, well et bei mir den Goldpokal ass.